Dewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Ddewi unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n gofyn i ti ddod lawr un plith, tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr 3 ac fe fydd Mr Geraint Jones o Drefor yn pregethu. Fydd ein cwr gweddi'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef ar yr ugeinfed ym hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Nawr, os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gewn ni sefyll i ganu Emyn 59, rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw. Emyn 59 gen ni sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r Hen Testament, Eseia, pennod 11, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Eseia, pennod 11 ar adnod gyntaf. Yna daw allan wialen o gifft Jesse, a blagurin a dif o'i wraidd ef, ac ysbryd yr arglwydd a orffwys arno ef, ysbryd oethineb a deall, ysbryd cyngor a chadernid, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd, ac awna ei ddeall ef yn ddiwiog yn ofn yr arglwydd, ac nid wrth olwg ei lygaid y barn e fe, nac wrth glywed ei glistiau y ceryddau fe, ond e fe a farn y tlodion mewn cyfiawnder ac argyhoedda dros rai llariaidd y ddeiar mewn uniondeb, ac e fe a deri y ddeiar a gwialen ei enau, ac anadl ei wefusau y lladd e fe yr anwyr. A chyfiawnder fydd gwregus ei lwynau ef a ffyddlondeb yn wregus ei arenau, a'r blaidd a drig gyda'r oen, a'r llewpart a orwedd gyda'r myn, y llo hefyd a chenau y llew, a'r anifail bras, fyddant ynghyd a bachgen bychan a'i harwain, y fywch hefyd a'r arth a borant ynghyd, ei llydnod a gyd orweddant, y llew fel yr ich,
a bawr wellt, a'r plentyn signo a chweri wrth dwll yr asp, ac ar ffai y wyber yr estyn yr hwn a ddiddyfnwyd ei law. Ni ddrygant ac ni ddifethant yn holl fynydd fy sancteiddrwydd, canis y ddeiar a fydd llawn o wybodaeth, yr arglwydd megis y mae y dyfroedd yn toi y môr, ac yn y dydd hwnnw y bydd gwreiddyn Jesse, yr hwn y saif yn arwydd i'r bobloedd, ac ef yr ymgais y cynhedloedd a'i orffwysfa fydd yn y ogoniant. Bydd hefyd yn y dydd hwnnw i'r arglwydd fwrw eilwaith ei law i feddiannau gweddill ei bobl, yr rhai a weddillir gan Asyria a chan yr Aifft, a chan Pathros, a chan Ethiopia, a chan Elam, a chan Sinar, a chan Hamath, a chan ynysoedd y môr. Ac ef a gyfyd faner i'r cynhedloedd ac y gynnull grwydraid Israel ac a gasgol wasger y digion Jwda o bedair congl y ddeiar. Cenfigen Effraim a Medi hefyd a gwrthwynebu'r Jwda a dorri'r ymaith. Ni chenfigena Effraim wrth Jwda ac ni chyfynga Jwda ar Effraim. Ond hwy a hedant ar ysgwyddau y Philistiaid tua'r gorllewin, ynghyd yr ysbeiliant feibion y dwyrain, hwy a osodant ei llaw ar Edom a Moab, a meibion Amon, fydd mewn i fuddod iddynt. Yr arglwydd hefyd a ddifroda dafod môr yr Aifft, ac a'i wynt nerthol efe a gyfyd ei law ar yr afon, ac a'i teri hi yn y saith ffrwd, ac a wnafynau drosodd yn droetsych. A hi a fydd yn briffordd i weddill ei bobl ef, yr rhai a dewir o Syria, megis ac y bu i Israel yn y dydd y daeth efe i fyny o dir yr Aifft. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn diolch i'n bod yn gallu dod yn hyderus, yn gwybod fod yna groeso, dy fod wedi trefnu ffordd, dy fod wedi agor y ffordd ar ein cyfer, i fod yn bosib i ni ddod i alw arna tiath, alw yn dad, oherwydd dy fab yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd yr hyn oll a wnaeth ef, ac felly trwy ei enw ef, trwy ei heiddiannau ef yn unig, i ni yn gallu dod, ac felly i ni yn dod yn llawn hyder. Hyder yr efengil, hyder yn yr arglwydd Iesu Grist. Gan dy fod ti wedi addo, a gan dy fod wedi addo, i ni'n gwybod bod na wrandawiad, i ni'n gwybod bod na groeso, a dy fod wedi'n gwahodd i ddod at ti yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod, ac yn gweddio o Dduw, a byddu di yn ein nerthu ni i droi ein golygon tuag at ti yn amlach, ac yn enwedig ar dy ddydd, yn dy di, wrth i ni ddod i geisio dy wyneb yma, yn yr oedfa hon, i ni yn gweddio o Dduw, a byddu di'n helpu ni fel dy blant i godi'n golwg tuag at ti, ac i sylweddoli yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, ond yr wyt ti yn dad nefol arnom ni hefyd. Ac felly o Dduw, a byddu di yn trigyrhau wrthym. Y maddau ni am ein crwydro, y maddau ni am ein methiannau cyson. Ond o Dduw, a byddu di yn gweld yn iawn i ddod lawr ein plith, i cynhesu'n celonnau oer. Maddau ni am ein anghrediniaeth o Dduw, i ni yn gorfod cyffesu, i ni yn ffeindio yn aml, yr amheuon yma'n dod mewn, ac yn meddwl pa obau sydd yna. Sut bod modd cyrraedd unrhyw un. Nid oes posib meddwl am bobl y byd yma'n dod i gredu yno ti. Ac o Dduw, i ni'n cywilyddio wrth feddwl hyn. Wrth i ni weld y sefyllfa'n cwmpas ni, ac wrth i ni edrych ar ein cylonau ni ac ar gyflwr yr eglwys, i ni'n gweld ein gwendid. Ond o Dduw, yr wyt ti yn abal, yr wyt ti yn holl alluog, yr wyt ti'n llawn trigaredd, yn hir ymaros. Ac felly o Dduw, yr wyt ti yn abal i ddod lawr ein plith ac i drawsnewid ein cylonau ni, yr wyt ti'n abal i drawsnewid cyflwr yr eglwys a chyflwr y wlad. Ac felly o Dduw, maddau ni, ein bod ni yn dadl di lawr mor aml, ond yn gofyn i ti o Dduw i ddod ac i weithio, ac i dywalt y lan ysbryd arnom ni yn ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd ac ar draws y wlad a gwledydd y byd, a byddwn ni yn cael clywed am y ffordd yr wyt ti wedi ymweld ath blant. Ac o Dduw, y cawn weld effaith hyn, o Dduw, i ni wedi dod mor gyfarwydd i glywed am proffesi o fan hyn a fan draw, ac eto ddim yn gweld llawer o sancteiddrwydd, ddim yn gweld llawer o newid y mywyd yr eglwys ac y mywyd yr rhai sy'n proffesi. Ac o Dduw, ni'n cyffesu hyd yn oed yn ein bywydau ni, ni'n gweld mor hawdd i ni yn troi nôl at bethau'r byd. O Dduw, gad i ni weld cyfnod, lle rwy ti ar waith, ac yma'r wyrth yn amlwg.
daw bobl o dywyllwch i oleuni, o gyflwr o farwolaeth i fywyd. Felly o Dduw, ti sydd yn abal terdyn plith, gweithio yn rymus, cadw ar un drwg i ffwrdd. Bendithio diogel ar oedfa hon nawr, gad i ni deimlo dy bresenoldeb gyda ni. Paratoni ar gyfer wythnos sydd yn blaen ni ar Sul nesaf, bydde di gyda dy was, ac yn ni'n erthu fe wrth y baratoi, ac y bydd y bresenoldeb i'w deimlo eto. Tyrd felly bendithio arwain i nawr yn hyddoliad, i ni'n gofyn yn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Emynau 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch yn ddi-si. 169 gan i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o Eseia, penod 11, ar 10fed adnod. Eseia 11 adnod 10. Ac yn y dydd hwnnw o bydd gwreiddyn Jesse, yr hwnna saif yn arwydd i'r bobloedd, ac ef yr ymgais y cenhedloedd, a'i o'r ffwysfa fydd yn ogoniant. Mae'r cyfeirir yma at yr arglwydd Iesu Grist, y gwreiddyn Jesse. Ni'n gweld yn y ddwy adnod gyntaf cyfeiriad, yna daw allan wialen o gif Jesse, a blagurin, a dif o'i wraidd ef, ac ysbryd yr arglwydd a orffwys arno ef, ysbryd doethineb a deall, ysbryd cyngor a chadernid, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Ac fe elwyr Dafydd yn aml yn fab Jesse, ac felly hefyd gelwyr yr arglwydd Iesu Grist. Ac maes o law fe ddaw allan o di Dafydd. Brigyn fydd yn tyfu allan o foncif pwdwr. Dyna'r darlun. Ond o fod yn rhywbeth gwan, fe dif i fod yn ogoneddus. Ac pethau chi'n mynd nôl i'r 10fed benod, adnod 33, cyfeirir at elynion yr arglwydd fel coed mawreddog, y dderwen, neu'r cedrwydd, coed mawr cryf. A dyna oedd yn cael ei defnyddio i ddisgrifio gelynion yr arglwydd. A mor bwerus yr ymddangosant. Ac yna, i'r gwrthwyneb i hynny, yr arglwydd Iesu Grist, fel rhywbeth bach o gefndir di nod ac eto tif i fod yn fawr. O enedigaeth i deulu cyffredin tlawd mewn amgylchiadau triennus, ond nid yw e mor gyffroes. Darllen gymaint o fanylion sydd yn yr ysgrythyr, a roddwyd cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd ynghynt, ac yna pob un yn cadarnhau dibyn a dwyedd gair Duw. Ond nid yw e'n wir. Mae pob rhan o'r proffwydolaethau yma, o rai lleiaf, y rai sydd yn edrych yn ddynod i rhywbeth sydd yn fawr ac yn gyfarwydd iawn i ni. Ond mae yna wersi yna trwy'r amser, ac mae Eseia'n llawn o'r proffwydolaethau yma, darluniau yma, sydd yn cael ei profi yn y Testament Newydd. Ond, pnawn me, offyn ni edrych ar yr adnod yma, ac yn gyntaf y bywyd o lafur, ac yn ail gorffwys Crist, ac yn olaf gorffwys pechadur. Wel, y bywyd o lafur yma. Adnod 10, ac yn y dydd hwnnw bydd gwreiddyn Jesse, yr hwnna saif yn arwydd i'r bobloedd, ac ef yr ymgais y cenhedloedd, a'i o'r ffwysfa fydd yn ogoniant. Felly wrth feddwl am yr hyn oll, i chi meddwl, os oes angen gorffwys, y darlun i ni'n gael yw hyn, mae'r rhaid bod yna waith, ond oes yna, os yna rheswm, os oes yna rheswm i orffwyso, mae yna rhaid bod yna waith caled wedi bod yn flaenllaw. Ac felly wrth feddwl am yr hyn oll am nath yr arglwydd Iesu Grist, y gwaith caled, y llafur caled, os fi oedd yna un erioed mewn angen o orffwys, yna Iesu Grist yw hwnnw. Dyna'r un sydd angen gorffwys, mwy nag unrhyw un arall ar wyneb y ddaear yma. Just ystyriwch am eiliad yr hyn oll a ddioddefodd Iesu Grist, yr hyn oll a wnaeth trosom ni. Dyma'r darlun, mae'n anhygoel, mae'n mor gyffroes. Mae'n dechrau, allwch chi ddweud, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Mai perffeithrwydd dwi'n gwybod yw'r nefoedd, ond efallai allwch chi feddwl, wrth i'r drindod fod wrthi yn trefnu ffordd i chawdwriaeth, ac yna yn dod i'r cynllun sy'n cael ei drefnu. A mae yna elfen orffwys felly, gellir dweud yr oedd yna rhyw fodlonrwydd, bod yna trefn, bod yna ffordd wedi ei ddarganfod y bydd Duw yn gallu achub dîm. Ond fwy na hynny, allech chi fynd ymlaen wrth i'r arglwydd Iesu Grist ddod i'r ddaear yma. Y fath ar ostyngiad, iddo oedd adael y nefoedd. Nawr, ni ddim yn gallu deall yna'n llawn beth y mae'r nefoedd fel. Be ni yn gwybod yw hyn, yn ôl gair Duw y mae'r nefoedd yn berffaith. Ac yr oedd y Duw y mab gyda Duw y tad. Ac felly yr oedd yn lle anhygol. Mae yn lle anhygol. A lle byddwn ni'n cael profi pan fydd yr amser yn dod. Ond, gellir dweud hyn. I adael y nefoedd, i ddod i fydd fel hon, ystyriwch effaith, dim ond y wybodaeth yr hyn oedd i ddod. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod y dasgoedd o'i flan. Nawr, ni'n gwybod beth mae hwnna fel. Os i ni'n gwybod bod rhywbeth cas yn mynd i ddigwydd i ni'n mynd yn bryderus yn dydyn ni. Os i ni'n gwybod bod ni'n rhaid cael triniaeth o ryw fath, falle ymweliad ar deintydd, a chi'n gwybod bod yna rhyw broses anifyr o'ch blaen chi. Mae yna rhyw bryder yn does. Mae'n blino chi.
Chi'n gwybod bod o'ch blaen chi, chi'n gwybod bod o ddim yn mynd i fod yn bleserus. Ond petai yn mynd yn rhywbeth mwy difrifol. I ni'n gwybod beth mae fel, pan mae rhywbeth yno yn y dyfodol ac mae o'n blaenau ni. Ond fan hyn oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gwybod i ba fath o bobl oedd yn dod. Yn gweld effaith pechod ar y byd, oedd e'n gwybod, mae e'n deall, mae'n gwybod mwy na ni, i ni yn cywilyddio, oedd edrych ar ein bywydau ni, ni'n cywilyddio, oedd edrych ar y newyddion, a meddwl sut y mae dyn yn gallu bihafio tuag at dyn arall. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn deall yr holl beth. Y mae e'n gweld difrifoldeb pechod, ac atgasedd pechod, ac erchylltra effaith pechod ar gael o'n dyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist, oedd e'n gwybod bod yn dod i bobl sydd wedi llenwi a chasineb at gydyn. Mae'n anhygol, mae'r byd ambell yn ceisio twyllo ei hun, fod na ddaioni yn y byd. Wel, falle bod na elfen o rhyw fath o ddaioni rhywle, ond mae'n anodd i ffeindio fo'n diwe. Ewch chi lawr unrhyw stryd ar bwys y capel, a allai fod yn weddol sicr fe fydd y mwyafrif o bobl yn grac gyda'i cymdogion nhw. Tybiwn ni fydd yna'n sicr. Dwi ddim yn gallu meddwl bod llawer o bobl yn gwybod bod eu cymdogion nhw, neu'n rhai drws nesaf ond un efallai, bod nhw ddim wedi cwrylad yn nhw ar rhyw bwynt. Os nad yw'r clawdd yr uchel neu'r rifyr, os nad yw'r teledu ymlaen yr uchel neu'r gerddoriaeth yr uchel, a maen nhw'n dod mewn ac yn cwyno, neu os yw'r plant yn cico pel yn erbyn drws y garej, maen nhw'n cwyno, a maen nhw'n mynd mor grac, gallai troi yn ffrai eitha ffyrnig. A mae'n llawer un wedi yn does. Wedi wneud niwed i'w gilydd yn gorfforol. Ond hyd yn oed os nad ydyn nhw wedi wneud niwed yn gorfforol, mae'r atgasedd yn eu calonau dim ond gyda cydyn. Ac yna ni'n edrych ar y newyddion ac ni'n dweud, mae'n ofnadw sut mae'r wlad yna wedi ymosod ar y wlad yna. Ond i ni'n methu hyd yn oed cyd fyw ac a'n cymdogion ni. I ni'n cwryla gyda nhw. Ewch chi ar draws yr holl fyd, sy'n os pa wlad fyddwch chi, a fyddwch chi'n ffeindio fewn teuluoedd pobl yn cysau gilydd, o fewn pobl o'r un stryd, yng Nghymru fach hyd yn oed, os yw Caerdydd yn ware Abertawe, maen nhw'n cysau gilydd. Dwi wedi deall hyn, hyd yn oed pan mae Cymru'n ware Lloegr, yr ymladd oedd rhwng Caerdydd ac Abertawe. Dyna lefel casineb sydd o fewn calon dyn bod nhw eisiau ymladd yn erbyn tîm sy'n gwisgo gwyn a nid glas. Gewch chi i'r gweithle, yr fath gen figen, a siarad tu'n ôl cefn. Mae ym mhob gweithle tybiwn ni. Mae'n rhemp, ond yw e? Mae'n rhemp. Ac i fyd fel hon y dath Iesu Grist, fe ddath e lawr o'r nefoedd perffaith, fe ddath e lawr i fyd, ac oedd e'n gwybod fod hyd yn oed y crefyddol i bobl ei hun yr Iddewon allan am ei waed e. Roedden nhw'n ei gysau i Eseia proffwyd amdano fe. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod y bydd yn cael ei eni ac ymhlith pobl ei hun a fyddai'n ei wrthod e. Dyna, dychmygwch yr effaith hwnna ar ei enaid ac ar ei gorff e, yr holl lafur a'r blinder yr oedd yn ei wynebu. Byddai'r wybodaeth hwnna i ni yn digon i'n llorio ni, ond am lafur i'r arglwydd Iesu Grist. I ni wedi crybwyll yn barod yr elfen yma o flagurin yn tyfu o'r gwraidd, a'r elfen yma o dechrau ei fywyd, allwch chi ddweud, o dan amgylchiadau anodd, Herod allan am ei waed yn syth, teulu tlawd, ac yna Herod am ei waed eisiau lladd y babanod. Dyna ddyfyda fi fod yn fachgen ac yn ddyn ifanc. Am waith caled. Pan dechreuodd ei weinidogaeth, yr oedd e wrthi ymhlith ei elynion yn dysgu'r bobl. Yr athrawon crefyddol allan i'w faglu fe trwy'r amser. Mae'n blino chi, chi siŵr o fod wedi bod mewn sefyllfa, chi'n gwybod bod rhywun ddim yn hoffi chi. A mae yna rhyw sgwrs yn dod, a chi'n gwybod mae rhaid chi bod yn andros ofalus. Achos os ddwedau rhywbeth, neu gair anghywir, saib yn y lle anghywir, neu rhyw dôn anghywir, fe fydda nhw'n mynd ac yn adrodd yr hanes i bawb. A mae'n blino chi'n dweud. Chi'n meddwl tramser sut, ar ôl yr sefyllfa, chi'n meddwl, nes i ddweud yn iawn, a mae'n blino'r corff, yn dweud, mae'n blino'r corff. Ond o'r arglwydd Iesu Grist yn ei weinidogaeth yr oedd e'n goffa gwynebu pobl o allan i'w faglu fe trwy'r amser.
Ac yna roedd gan fe dorfeidd oedd yn dod ac yn ei ddilyn. Y rai am ei wneud yn frenin cyn yr amser, ond am y rheswm anghywir. Rhai oedd am ei groesoelio fe, ac roedd e'n gwybod beth oedd yng nghalonau pob un o'n nhw. A meddyliwch y baich oedd yn gweld effaith pechod ar ei cymhellion gorau hyd yn oed. Ac o'r tristwch oedd hwn yn dod ar yr arglwydd Iesu Grist, y llafur caled. Roedd yna gymaint o enghreifftiau o bobl oedd yn dioddef, yn gorfforol. Salwch, y dall, y byddar, rhai oedd wedi marw. Ac i ni'n gallu gweld yr oedd effaith hyn, oedd e allan a'i gariad, oedd e'n mynd ac wrthi ac yn ei helpu nhw trwy'r amser. Ac oedd e'n gweld sut oedd pechod wedi achosi hynny. Ni'n darllen am ymateb yr arglwydd Iesu Grist pan glywodd e am Lazarus ei fod e wedi marw. Grandewch, Ioan 11, adnod 35. Dwi'n credu mae'r adnod byraf yw e. Ond am adnod anferth. Am adnod anferth. Yr Iesu a wylodd. Yn Saesneg mae e hanner maint. 2 air. Yr Iesu a wylodd. A mae'r wylo sydd yno yw wylo am yr hyn achosodd pechod. Achos mae pechod wedi dod am arwolaeth a'i holl dristwch. Ac felly pan mae'r arglwydd Iesu Grist yn edrych ar Lazarus, dyw e ddim yn wylo ar y lefel fel i ni'n wylo, i ni'n arwynebol, falle'n hunanol ambell waith. Ond yr oedd yr arglwydd Iesu yn wylo oherwydd pechod. Yr oedd pechod wedi achosi marwolaeth Lazarus, ac oedd e'n gallu gweld dyma erchylltra beth yw pechod. Roedd e'n ei ddeall yn llwyr. Am lafur, am waith caled. Ond yna, gwybi yr Iesu ei fod wedi dod nid yn unig i bregethu ffordd iachawdwriaeth a iachau cleifion o bob math, a dangos trigaredd i'r anghennus, ond mwy na hynny, dod i ddarparu'r iachawdwriaeth oedd e. Roedd e fod i bregethu'r iachawdwriaeth, yr oedd e'n bregethu, ond fe oedd yr iachawdwriaeth yr oedd e'n bregethu amdano. Nid dim ond pregethu oedd e, nid dim ond pwyntio oedd e, ond oedd e'n dweud fi yw'r iachawdwriaeth. A'r holl lafur oedd ynghlwm ag hynny, ystyriwch ei holl weithredoedd e, trwy gydol ei fywyd e, o'i enedigedd e, tan y groes. Ei holl eiriau, nid oes un record iddo ddweud na gwneud dim byd o'i le. Roedd rhaid i hwnna fod. Roedd rhaid i'r Iesu fod wedi ymateb yn y ffordd perffaith ym mhob sefyllfa, mwyn bodloni'r tad. Petai e wedi methu unwaith, petai e wedi bod yn flin gyda un o'r arweinwyr crefyddol, petai wedi bod yn anoeth unwaith, petai e wedi ildio i temtasiwn unwaith, ni fydde wedi gallu talu'r pris am ein rhyddhau ni, ac felly roedd rhaid am waith caled, ond yr oedd yn ddiw ac yn ddyn, ond peidiwch byth a meddwl gan bod yn ddiw, roedd yn hawdd. Mae hwn yn lafur, a fe wnaeth e hyn oll erin mwy ni. Fe gyflawnodd e'r holl gyfraith yn ein lle. Byw bywyd perffaith, yn wir hwn oedd yr oen dinam, ac fe fodlonodd e tad yn llwy. Mae'r emyn yna, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Ond allech chi ddweud yn yr arglwydd Iesu Grist, yn yr hyn a wnaeth e trwy farw, cael trefn, dyma'r trefn, i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon ar tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth Meddseon am yr iawn. Yn awr hyn deulu'r gollfarn llawenhawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawenhawn. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo llawenhawn gan lwyr ymroddi iddo llawenhawn am lafur, am waith. Ond nid dyna'n unig a ddigwyddodd fe garlamodd e'n do tuag at y man lle bydde fe'n gweithio mor galed. Doedd dim byd yn mynd i'w rwystro fe rhag marw. Mae'n swnio'n rhyfedd ond diwe. Mi fydde pobl crefyddol meddwl, wel na, beth am i ni gadw ti mor hir as i phosib. Gallu cael gymaint o ddylanwad as i phosib. Na, roedd hwn wedi benodi.
Roedd yr amser wedi ei benodi, roedd y fan wedi benodi, roedd yr amgylchiadau wedi benodi, roedd holl digwyddiadau hanes wedi benodi, roedd e'n carlamu tuag at y fan hon, a doedd dim byd yn mynd i rwystro fe, doedd e ddim yn mynd i gyrraedd yr 20 gynnar, nac yn rhy hwyr, a dyna ddigwyddodd. Doedd dim gorffwys ar hyd y ffordd. I ni'n gwybod i'r tad gynnal yr Iesu a'i nerthu fe, ond cafodd yr Iesu ddim gorffwys, cafodd e ddim gwyliau. Cafodd e ddim penwythnos bant. Fe oedd e wrthi. Roedd ganddo dasg i wneud, a'r tasg oedd i goncro Satan ac i goncro'r bedd a phechod. Roedd yn brwydro brwydr cyson trwy fywyd ar y ddaear, ond am frwydr a wyneba wrth garlamu i Jerusalem i fryn Calfaria. Dyna oedd y lle oedd y frwydr hefyd. Roedd yr holl fywyd yn frwydr. Yr holl hanes o'r Iesu o ar Gethsemane, ac yna'n wynebu ei lynion y cyhyddiadau di-sail, fe wyneba gysineb ei bobl ei hun, arweinwyr crefyddol allan am ei waed. Yr achos llys oedd yn ei gondemnio ei farwolaeth, iddo fod yn ddibechod ac yn ddieog. Ac am lafur, yno ar y groes, holl bwerau tanlle dieflig yn ymgasglu. Yr oedd Satan yn meddwl bod e wedi llwyddo, a bydde fe'n lladd yr Iesu ac yn ei dawelu fe unwaith ac am byth. Pa mae presenoldeb yr un drwg a'i angylion dieflig, i ni'n gwybod o dro, falle bod ni wedi teimlo fe. A mae'n codi braw arnoch chi yn diwe. Hyd yn oed fel Cristion, hyd yn oed pan ni'n gwybod bod yr arglwydd gyda ni, pan ni'n gwybod bod yna elfen o dywyllwch, beth bynnag yw'r amgylchiadau, mae yna rhywbeth erchill am y peth, ond dychmygwch beth o bryn Calfaria fel, yr oedd Satan yno, a'r holl bigellau tanllyd yn cael ei daflu at Grist. A'r holl amheuon yn cael ei daflu ato, fyddi di ar ben dy hunan, fyddi di ddim yn llwyddo, a byddai'r erchyllta mae o amgylchau, a'r holl lafur ar Iesu Grist. Satan yn ymdrechu rwystro Iesu rhag gael y fuddugoliaeth. Ond yw hwnna'n ddim byd. Os yw'r holl lafur yna'n rhywbeth, dychmygwch beth oedd yr teimlad o'r llafur pan nath i dad troi gefn arno. Dyw y tad yn troi gefn ar ei fab. Ac yna arllwys cosbedigaeth ei holl blant, uffern am ei holl blant. Tragwyddoldeb o golledigaeth ei holl blant ar yr arglwydd Iesu Grist. A'r holl bwysau hynna, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd i un person. Yr holl fynyddoedd hynna o ei ogrwydd yn cael ei osod ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n meddwl am yr hoelion yn ddigon i lawer, meddwl mae'r hoelion yn erchill ar goron o'r ddrain, a'r gwaywffon, a'r gwaed yn pistullo allan, ond yr erchylltra yw'r tad yn troi gefn ar ei fab, a'r gosb yn cael ei roed ar Iesu Grist, a fe ddioddefodd gosb, fe ddioddefodd Iesu Grist, y gosb am ein pechod ni, ac am ei holl bobl. I ni ddim yn gallu deall dim byd o beth mae hwnna fel, i ni ddim yn dod yn agos i deall beth mae hwnna fel. Dyna beth byddech chi'n gallu dweud, petai'r arglwydd yn dod lawr yn nerth yr ysbryd glân, efallai byddwn ni'n gallu dweud, byddwn ni'n dysgu rhywbeth am y dioddef a'r holl lafur a Iesu Grist drosodd ei mwyn ni. Mwyn talu'r pris am ein iachawdwriaeth ni, mwyn rhyddhau ni o gaeth ddiwedd pechod. Am lafur, am waith caled. Felly does dim syndod bod Eseia'n sôn am y gorffwys. Gorffwys Crist ac yn y dydd hwnnw y bydd gwreiddyn Jesse, yr hwn a saif yn arwydd i'r boblwydd, ac ef yr ymgais y cynhedloedd a'i orffwysfa fydd yn ogoniad. O fe fydd yn orffwysfa gogoneddus ar ôl yr holl waith caled. Yn sicr, mae cyfeirio Eseia at y digwyddiadau presennol. Ni'n gwybod hynny, mae'r proffwydi yn cyfeirio y digwyddiadau presennol. Ac eto mae yna rhyw ddirgelwch a gwirth yn y ffordd yma yna gyfeiriad fwy amlwg at y dyfodol. Gymaint o'n nhw'n gallu deall falle ddim yn llwyr. Pan y bydd Duw wneud pethau mawr, a bydd pobl Dduw fel baner, falle yn y presennol adeg Eseia, fydd y pobl Dduw fel baner yn chwifio yn cyhoeddi mawredd Dduw, cymaint felly y bydd ei gelynion yn dod i ymchwilio mewn i'r mater, gellir edrych arno fel lefel hynny.
Ond mae yna fwy yn does na, cyfeiriad ydyw at ddigwyddiad mwy mawreddog, at ddyfodiad Iesu Grist y Meseia, at gyfnod y bydd yr arwydd, y faner yn chwifio o'r hyn a wna Iesu Grist dros bechaduriaid. Dyna'r darlun llawnach. Ac wrth i'r faner chwifio daw pobl ato ar cynhedloedd, ac os rhenwch i'r adnodau sydd yn dod cyn a'r newid sydd yn gallu digwydd hyd yn oed y darlun yma o'r anifeiliaid gwyllt yn cyd-fyw. Dyna effaith pŵer Duw yn traws newid pechaduriaid. Ond i ni'n gweld yma am ei orffwysfa fydd yn ogoniant am orffwys gogoneddus cafodd Iesu Grist wedi ei holl lafur dros ddyn. Rhai yn cyfeirio at y gorffwys, ni'n gwybod fel ei orffwys yn yr eglwys, lle y triga Crist. Dyna sut mae rhai yn dehongli'r adnod, a gellir wneud hynny, ond hefyd gellir cynnwys fel dywed Spurgeon. Ei orffwys o'i holl lafur, ac am orffwys gogoneddus. Dychmygwch yr holl ddioddef yna disgrifio ni, yr holl boen. Nid yn unig y corfforol, ac oedd hwnna, a bydde hynny ar ddiwedd bywyd llawn o lafur caled, unigrwydd ac erledigaeth. Bydde ei gorff wedi blino. Yn sicr petai rhywun yn byw bywyd fel yr arglwydd Iesu yn y 2 mlynedd o'r weinidogaeth, byddech chi ddim yn disgwyl nhw fyw llawer hyrach. Bydde'r corff ddim yn gallu ymdopi. Pan ni'n meddwl pobl y Spurgeon, yn ei 50au, effaith y weinidogaeth, allwch chi dweud, fi'n gwybod bod ein hanadl ni yn nwylo'r arglwydd, ond yn ddynol, ni'n gallu dweud, yr holl waith caled nath a'r holl erledigaeth, a'r siomedigaethau, a'r boen, a'r tristwch. I chi ambell oedd yn meddwl, sut mae pobl yn gallu byw yn hir? Ond yn yr arglwydd Iesu Grist, allwch chi dweud ar ôl 2 mlynedd o weithio mor galed fel yr oedd heb orffwys, a'r holl ddioddef, a'r holl siom, ac iddo fe ddeall canlyniad calon dyn a'r pechod sydd ynddo. Ac yna byddwch chi'n dweud bydde hwnna'n ddigon, na, roedd y fwy, yr oedd y groes o'i flanau, ac yr oedd uffen i'w holl blant o'i flanau. Bydde fe wedi blino a'r blinder ar yr enaid, a'r frwyd yr ysbrydol, ac felly yno ar y groes, ar ôl cyflawni hyn oll a ddath i'w wneud. Mae'r geiriau yma mor addas, ond nhw, Ioan 19 adnod 20, yna pan gymerodd yr Iesu'r finigr, fe a ddywedodd gorffennwyd. A chano gwyddo i ben, fe aroddes i fyny'r ysbryd, ac fe orffwysodd e. Fe orffennodd ei dasg ac am dasg. Ni bu tasg tebyg erioed. Ac ni bydd hi'n tebyg. Dyma'r dasg fwyaf. Am orffwys, dychmygwch yr orffwys. Mae'n mynd ymlaen, Ioan 19 adnod 38 ymlaen, ac ar ôl hyn Joseph o Arimathea, yr hwn oedd ddisgybl i'r Iesu, eithir yn guddiedig, rhag ofn yr Iddewon, a ddesyfodd ar Peilat, a gael tynnu i lawr gorff yr Iesu. A Peilat y ganiataodd iddo, yna daeth fe ac a ddigymaeth gorff yr Iesu, yr gorff yma sydd wedi blino, ac o'r diwedd wedi marw. A daeth Nicodemus hefyd. Felly mae Joseph ac Nicodemus, yr hwn ar y cyntaf a ddeithau at yr Iesu o hyd nos, ac a ddig fyr ac aloes ac ynghymus tua chan pwys yn y cymerasan gorff yr Iesu, ac a'i rhoi masand mewn llieiniau gydag aroglau fel y mae arfer yr Iddewon ar gladdu, ac yn y fangre lle croeshoeliasyd ef, yr oedd gardd. A beth newydd yn yr ardd, yn yr hwn i ddod asid dyn erioed, ac yn o'r rhag nesed oedd darparwyl yr Iddewon, am fod y beth hwnnw yn agos, yr roddasad yr Iesu, fe wnaethon nhw gario i gorff a'i rhoed yn y bedd. Ac nawr, yr oedd yn gallu gorffwys. Am orffwys gogoneddus. Wedi iddo frwydro'r fath frwydr, a thalu'r fath bris, a choncro'r fath elyn. Nawr, y ffordd wedi agor, hyn yr edrychodd y proffwydi ymlaen ato, a'r hyn mae'r apostolion a gweinidogion dros y cynrifodd wedi gyhoeddi wrth edrych nôl tuag ato, yr oedd yn gallu gorffwys ac am orffwys heiddiannol a gogoneddus, ac yna ni'n darllen, os ydyn ni'n darllen ymlaen, i'r Iesu atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus, ac yna, ymhen dyddiau wedyn i fe esgynnodd e'r nef, lle mae e nawr ar ddeheulawr tad. Dyna i chi'r gorffwys.
Ac yna allwch chi edrych ar y darlun, y mae'n Gorffwys yn ei eglwys hefyd. Wel, mae'n anhygoel, mae'n heiddi i orffwysfa. Mae'n orffwys gogoneddus yn diwedd. Ac yn y dydd hwnnw, y bydd gwreiddyn Jesse, yr hwnna saif yn arwydd i'r bobloedd, ac ef yr ymgais y cenhedloedd, a'i orffwysfa fydd yn ogoniant. Dyna chi be mae Iesu Grist wedi wneud trosom ni. Wel, yn olaf yn drydydd, beth am orffwys y pechadur? Os yw'r arglwydd Iesu Grist wedi gweithio y fath waith, os yw'r arglwydd Iesu Grist wedi byw y fath fywyd, os yw wedi gwynebu'r fath siomedigaethau, os wedi gwynebu'r fath erledigaeth, a'r fath gysineb, os yw wedi rhoi allan i galon i helpu pob math o gleifion a thlodion, a'r rhai wedi marw. Os o'r hyd y daith fe welodd y dorf yn dod ato ac yn eisiau wneud yn frenin ac oedd yn gwybod nid nawr i'r amser ac yn mynd i ffwrdd i'r mynyddoedd efallai. Ac yna wrth iddo fe garlamu mewn i Jerusalem, oedd y dal yn gwneud pethau rhyfeddol ac yna'n gwybod bod yr holl achos llys yn mynd i fod o'i flaen a'r gwarth o hwnna i gyd yn dod ac ar ôl iddo fe dalu'r pris ac ar ôl iddo fe ennill y frwydr, allwch chi ddweud, mae e'n sicr yn abal i ddarparu gorffwys i'w bobl hefyd, achos dyna pam y dath e. Fe ddath Iesu Grist i ddarparu gorffwys i bobl. Dyna oedd i dasgu, gorffwys i'r enaid. Dyna pam dath Iesu Grist ac felly mae'n abal i'w wneud. Felly cyn mynd ymhellach, gai ofyn os yna rhywun sydd yn gwrando, sydd yn llwythog ac yn flinderog. Be mae hwnna'n golygu? Oes na rhywun sydd yn dod sydd yn llawn ofnau? Os na rhywun sy'n gwrando sydd yn llawn pryderon y byd i ddechrau gyda ac yn gweld fod byw yn gamp yn ei hun, fod deffro yn y bore, ddim yn gwybod beth sydd o'n blaenau ni ac yn mynd i'r gwely yn y nos, ddim yn gwybod os fydd y bore yn dod, mae'n ar fath ofnau ond oes. Ac wrth i'r blynyddoedd fynd mlaen, mae'r ofnau'n cynyddu. I ni'n ofni amdano ni ac yn teuluoedd ni, yn cyfeillio ni a pob math o bethau. Mae'r ofnau mor drwm ar yr enaid, ond dwi'n nhw ac yna, os rhywun yn dod ac yn dechrau meddwl o'r diwedd, yma yna dragwyddoldeb. Rhaid bod yna. Achos falle rhyw ddwrnod fydden nhw'n sefyll yna ac yn teimlo blinder eu corff. A ddim yn gallu wneud beth o'n nhw'n arfer gallu wneud. Ac yn blino yn lot gyflymach. Methu codi'r pwysau, ddyn nhw'n arfer gallu codi'r pwysau. Ond rhywsut neu gilydd, dyn nhw ddim yn teimlo'n hen. Rhyfedd yn diwedd? Yn cael ein dal mas trwy amser. Chi'n anghofio'ch oedran chi. Chi'n trial wneud rhywbeth, yn meddwl bod chi'n gallu wneud ydych chi'n cofio pa mor hen i chi. Ond beth yw'r rheswm? Hynny'r rheswm, hynny'r enaid. Mae'r enaid yn anfarwol, does dim oedran ar yr enaid, nag oes. Dy'r enaid yma'r un oedran a fi, a mae'r enaid yn mynd i fynd am dragwyddoldeb. Ac i ni'n gwybod hynny, felly does dim heneiddio i'r enaid, dy'r enaid yn mynd i deimlo'n hen. Mae'r hyn ydw i yn mynd i fynd ymlaen ac ymlaen ar ôl i fi anadlu fy anadl olaf, fe fydd yn para i tragwyddoldeb. Ac falle o'r diwedd mae rhywun wedi dod i sylweddoli hyn, ac mae e'n eich siglo chi, mae'n eich dychryn chi, ac yn gofyn y cwestiwn, pa le fyddai'n treulio tragwyddoldeb? Falle bod rhywun o'r diwedd yn gwrando ac yn dechrau holi'r fath gwestiynau, ac maen nhw'n teimlo'r pwysau yna mor drwm. Chi wedi blino. Ac efallai o'r diwedd hefyd, chi'n teimlo'ch pechod. A mae'r pechod yn gwasgu. A mae'r cydwybod yn pigo. Does dim i gwaith nag oes yna. Na pa mae'r cydwybod yn pigo. Chi'n teimlo'n eog. Ond pan chi'n dechrau dod i weld, a mae'r arglwydd yn agor eich llygad chi, fymryn wrth fymryn tybiwn ni, i weld rhywfaint mwy a mwy o'ch pechod, mae pechadur yw fe enw ni fedd o enw gwell. Ac mae'r erchylltra o'r beth ni'n gweld, a'r siom, a'r cywilydd, ac chi'n teimlo does dim gobaith,
Does dim maddeiant I rywun fel fi, falle. Falle rywun di magu ar aelwyd Gristnogol ac wedi troi cefn ar yr efengil, ac ysau'r efengil hyd yn oed, ac yna o'r diwedd yn dod I weld a deall, ac yna maen nhw'n dod i'r canlyniad, maen nhw wedi dod i'r casgliad, does dim maddeiant I rywun fel fi, a dyna beth sy'n ei synwyr, dyle fod dim maddeiant I rywun fel nhw. Os maen nhw wedi troi cefn ar yr efengil. Ond nid dyna yw'r efengil, mae'r efengil yn dweud yr fath beth. Mae'r efengil yn dweud at rai fel chi y dath yr Iesu. Ac felly os na rhywun sydd yn teimlo'r cywilydd, at rai fel chi y dath e. Falle bod chi ddim yn gwybod pa le droi. Matthew 11:28, dewch ata fi, bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwyth haf arnoch. Dyna pam dath e. Fe ddath e I rhoi gorffwys i'ch enaid. Chi sydd yn dyheu am faddeiant. Chi sydd yn dyheu I leddfu'r boen o'ch eogrwydd. Beth mae Eseia'n dweud? Beth mae Eseia'n dweud trwy gydol yr proffwydolaethau? O'r dechrau'r diwedd. Dyma beth mae'n dweud yw dewch at Iesu Grist. Mae e mor glir ar Testament Newydd. Mae'n dweud dewch at Grist. Dyna yw crefydd, dyna yw gwir grefydd. Nid dewch i'r eglwys, nid dewch I ryw enwad, nid dewch I ryw athroniaeth, nid dewch at pobl sydd yn gwneud hyn yn yr eglwys neu'r llall, na dewch at Grist. Dewch at yr un sydd wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle. Mae hwn yn darparu'r hyn y mae eich enaid yn deheu amdano. Mae'r Iesu wedi dod I ddarparu maddeiant pechodau, heddwch cydwybod a heddwch a Duw. Dyna pam y dath e. Fe ddath e, dyna oedd I dasge. A mae'n dod â'r rhyddhad i'r enaid, gorffwys i'r enaid. Dyna'r darlun sydd ganddo ni o'r baich yn dod oddi ar yr ysgwyddau. Os ych chi wedi cerdded y mynyddoedd erioed neu cerdded yn bell a wedi cario bwyd gyda chi a chotlaw efallai a'r fag ar eich cefn, a dwi'n dioddef o gemtos, a hyd yn oed dwi'n rhoi bag gwag ar fy nghefn ar ôl tua hanner awr, dwi'n gallu cario'r bag, mae'n brif o'n nghefni. Mae'n anhygoel. Rhowch chi rhywbeth yn y bag, mae'n boenus. A pan dwi'n tynnu'r bag oddi ar fy nghefn, am ryddhad. Allai ddim disgrifio fe I chi. Mae'r boen yn lleddfu, mae'r rhyddhad yn amlwg I weld ar fy ngwyneb I. Sym rai fi gael diod na dim byd, mae'r bag oddi ar fy nghefn i'n ddigon, a mae rhywbeth tebyg I rhywun sy'n ceisio, rhywun sydd wedi profi'r ysbryd glân yn dangos I pechod. Mae e fel rhywun yn tynnu bag drom oddi ar y cefn, mae'r rhyddhad, mae'r gorffwys mor amlwg. Felly wrth ddod at droed y groes, dyna beth mae'n dweud, dewch at Grist, dewch at y groes. Mae yna holchiad, mae yna faddeiant, mae yna ffynon yno sydd wedi agor o waed Crist, lle mae'n golchi pob staen I ffwrdd, yn llwyr, yn wynach na'r era. Hynny yw, mae'r glanhad yn para hyd tragwyddoldeb. Hyd yn oed pan mae Satan yn ceisio temptio chi feddwl wahanol. Mae'n eich golchi chi'n lan hyd byth, am orffwys i'r enaid. Un o fy hoff emynau yn Saesneg. Mae'n dechrau gyda'r geiriau, oh my saviour lifted, ac yna mae'r bennill olaf. Nawr, dwi ddim yn gwybod os oes na gyfieithiad, a yn sicr dydw I ddim yn un sydd yn abal I gyfieithu, ond dyma chi gyfieithiad bras o'r bennill olaf. Mae'n emyn mor syml. Ac eto I gyd, mae'r holl efengil yno, ond yr bennill olaf yn Gymraeg yn darllen fel hyn. Dof am beichiau trymion, pechod, tywyll di, wrth dy draed ei gosod, yno'n llwyr I ti. Neu allech chi newid y linell olaf, a'i gadael oll I ti. Ond nid dyna yw'r efengil. Mae mor syml ond yw e. Dwi'n dod af y meichau sydd mor drwm, maen nhw'n erchill o drwm. Dwi'n dod af ymhechod sydd mor dywyll. Dwi'n teimlo mor frwnt. Mae gen I gymaint ofnau. Dwi'n ofni'r bedd, dwi'n ofni'r tragwyddoldeb. Dwi ddim yn gwybod, does dim sicrwydd gen I. A mae gymaint ofnau. Ond yna dwi'n clywed bod yr Iesu wedi marw ar y groes a bod wedi byw y bywyd perffaith a bod yn rhoi ei ddwylo pur ar led. Ac mae'n gwahodd rai fel fi I ddod at droed y groes. I olchi pob staen I ffwrdd. Ond be mae'n dweud yn yr emyn yma yw,
i fi ddod am beichiau, fy ofnau, fy mhechod, a'i gosod wrth droed y groes. Ond be dwi'n neud gyda nhw? Be mae llawer yn neud yw codi nhw lan a cario nhw to. A does dim heddwch dyn nhw. Does dim gorffwysfa. Does dim iddo'r fath. Ond be mae'r Emyn yn dweud, wrth y droed ei gosod, dwi'n dod â fy mhaich o fy mhechod a'i gosod wrth y droed, ac yna dwi'n ei gadael nhw i ti, a be mae'r Iesu'n neud? Wel, mae yna sawl darlun ond oes, mae yna darlun ei fod yn ei taflu nhw mor bell ag yw'r gorllewin o'r dwyrain, neu mae'n cael ei hoelio i'w groes ef, mae e'n ei cymryd nhw arno fe ei hun, mae'n cael ei gosbi am fy mhechod i fel petai e wedi gwneud nhw. Dyna'r efengel i chi, mae e'n delio fy mhechod unwaith ac am byth. Mae e'n fy ngolchi fi'n llwy'r lan. Dyna yw'r efengel. Dyna be mae Eseia'n sôn amdano. Ac felly i'r ceisiwr ac i'r Cristion ar hyd taith bywyd, y gorffwys a gaiff yr enaid yn Iesu Grist sydd i'w gael yma wrth droed y groes. Felly gai ofyn hyn i chi wrth gloi, at bwy arall y gallwch chi droi am gymorth i'ch enaid blinedig? Does dim ateb arall. Does dim sicrwydd i'w gael unrhyw le arall. Dyma'r lle. Ac felly trowch at yr un a wnaeth hyn oll erych mwyn chi, fe ddath erych mwyn chi. Fe ddath Iesu Grist i dalu'r pris. Ac am orffwysfa. Fe gafodd Iesu orffwysfa gogoneddus, ond hefyd mae e'n cynnig orffwysfa i'ch enaid chi. Ond dewch at o'r rhaid i chi ddod ato ac yn y dydd hwnnw, y bydd gwreiddyn Jesse, yr hwn a saif yn arwydd i'r boblwydd, ac ef yr ymgais y cenhedloedd, o byddwch chi'n ei geisio fe, a'i orffwysfa fydd yn ogoniant. Gadewch i ni. Weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio Dduw, y bydd na rai yn derbyn y gorffwys yma i'r enaid, y rhyddhad i'r enaid, y maddeiant a'r golchiad, terd arwain eneidiau, arwain ei llwybrau a droed y groes, terd gweithio'n rymus unwaith eto ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen gen i ganu'r emyn honno 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth, Meddseon, am yr iawn. 297, gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.